Cuma pengen bilang, sebisa mungkin nikmati masa kecil anak-anakmu. Karena percayalah, waktu itu cepat berlalu. Mereka akan tumbuh dan semakin dewasa, dan nantinya kekanak-kanakan mereka, itu yang akan kita rindukan. Jadi bermainlah, tertawa bersama mereka. Taruh dulu handphonemu sejenak, fokus dengan mereka. Ciptakan kenangan yang indah, yang mereka nggak akan lupa. Ajarkan mereka banyak hal tentang kehidupan dengan cara yang menyenangkan. Pastikan kamu selalu ada dan selalu hadir dalam setiap harinya. Karena percayalah, suatu saat itu semua akan menjadi kenangan yang indah buat dia dan buat kita sebagai orang tua.